I ni wedi aros ddigon hir, ond mae'r cystadlu ar ddechrau. I ni'n croesawu y dosbarth cynta, y Ffair Ea 2024 mewn i'r cylch cyfele, yr Rhan-frid Cymreig. A mae yna rhywbeth, David, yn dros pan i ti'n gweld y bobl yn dechrau casglu o gwmpas y cylch a gweld y cyffyle, y stoc ifanc yn dod mewn, mae'r egni newid. Yndi, mae yna rhyw bwrlwm yma'n syth yn does. Ydy bod yma'n aros a rhyw hanner awr bore mae'r cystadleuwyr cyrraedd oherwydd y tywydd. Yeah. Ond unwaith mae'r cyffele'n dod i'r cylch am gasglu, mae popeth yn newid. Felly mae Sarah Williams yn beirniadu y dosbarth cynta yma yn y Ffair Ea. I ni'n gweld hi yn y canol fyny o ochrau Caernarfon a brydfa parciau. Ie, wrth gwrs, parciau. Mae hi a'i mam hi wedi bod wrthi magu cyffyle ers 2000 erbyn hyn, y 2004 yn gyda'n o'r swclo cynta, ond mae Sarah wedi cael dipyn o lwyddiant yn y cyfnod yna. Yn wedi fan hyn yn y Ffair Eaf. Wedi bod yn llwyddiannus, wedi bod yn pencampwr yn yr adran yma gyda parciau Mab William. A hefyd pencampwr yn adran y Copiau Cymraeg cwpl o flynyddoedd yn ôl gyda parciau Hannah Mai, ac dwi'n siŵr bod ni'n edrych ymlaen i weld be fydd Sarah yn neud o'r cystadleuwyr yma yn adran y Rhan-frid Cymreig. I atgoffa pawb sy'n gwylio nawr o ran beth sydd yn bwysig pan ni'n edrych ar y Rhan-frid Cymreig, isafswm o 12.5% o wad Cymreig. Ie, dyna'r lleafswm o waed Cymreig maen nhw'n gorau cael ynddyn nhw. Ac mae o'n adran poblogaidd iawn, mae'n rhaid i ddeud, ac oherwydd bod yna gymaint o amrywiaeth o waed yn rhain yn dylanwadu, ydych chi'n cael amrywiaeth o teipio gwahanol o gyffyle, ond mae yna pwrpas i bob un ohonyn nhw. Dyn ni'n gweld y dosbarth yma i'r rhai na fydd yn aeddfedu dros uchder o 148 centimetr. A fydd rhain yn cyffyle falle fydd yn addas ar gyfer plant, a oedolion fach, neu ysgafn. A wedyn fyddwn ni'n gweld yn hwyrach mlaen y rhai mwyaf, fydd mwy o dylanwad y cobyn Cymreig yn rheini falle, ac yn addas ar gyfer oedolion. Mae yna anwyldeb yn perthyn i'r stoc ifanc yn does e? A y 12.5% o'r gwad Cymreig, wyt ti wedyn ni'n gallu teilwra beth wyt ti angen a beth wyt ti'n licio ac yn dymuno gael? Yn bendant, a dyna ydy, dwi'n meddwl, atyniad i'r Rhan-frid. Dych chi'n gweld, dyn ni'n gweld cyffyle lliw, mae yna dylanwad y gwaed gwahanol yn fan hyn. Mae lot yn defnyddio yr adran ar yn adran ba i groesi i gael cyffyle plant. Fatha'r show hunter ponies a'r children's riding ponies, ac mae'r rhain yn croesi'n dda iawn. A mae'r elfen Cymreig yn rhoi cyletrwydd iddyn nhw, a rhyw tymer dda hefyd. Ac mae'n rhoi dosbarth amrywiol iawn iddyn ni sy'n gwylio hefyd. Yndi, dyn ni'n gweld fan hyn yr amrywiaeth yn y rhai sydd o'n blaenau ni, ac mae'n braf cael gweld gymaint o amrywiaeth. A bob un o'r rhain wedi cael ei troi allan yn hynod dda hefyd, mae'n rhaid ddeud. Oedd na 24 wedi cofrestru, 11 wedi dod yma. O dan lygad craff, Miss Sarah Williams o frydfa parciau, sydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. O Del Brown y steward yn rhoi help llaw. Mae'n croesi Del, cofia? Hwna? Na. O, gweud mwy, Dave. Na, mae Del yn gymeriad a hanner. Di. O, mae angen bod fyd yn dys e? Oes, a mae rhaid chi cofio, babis yw rhain. So cloi sydd wedi cael ei enni, eleni, ac mae'r sioe yma, mae lot o bobl yn trin y sioe'r cywiod fel rhannau addysg nhw ar gyfer blwyddyn nesaf neu'r dyfodol. Profiad o gael ei tywys, bod ar y lori neu'r trailer i fynd i sioe, a sefyll ar y trailer yn llonydd, bod allan, cael ei arddangos a nôl a teithio adre. A mae hynny yn paratoi nhw ar gyfer y dyfodol. Mae'n sicr yn ffenest siop ar y ferchog ac yn ddechrau gwych i'r adran gyffyle fan hyn yn y Ffair Ea. Mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar dosbarth y swclod gyda'r Rhan-frid Cymreig. Rheini fydd ddim yn tyfu dros 148 centimetr. Pob un ohonyn nhw wedi cael ei beirniadu yn unigol, a David Tithe wedi cael dybleisio gan y safon ar ddosbarth cynta y Ffair Ea leni. Dwi'n meddwl bod y tri cynta ar hyn o bryd fel maen nhw yn rhai o safon uchel iawn.
ac fysa unrhyw un o'n nhw'n deilwng o ennill y dosbarth yma. Yn gyntaf dyma'r un gyda Matthew Everett ac Adrian Chapman, Soltre Celtic Isle. Just tu ôl iddo fo yn yr ail safle mae Wyn Morris yn y trwsus glas, gyda Winks Gift of Gold, ac mae Tamplin wedyn yn dangos ar ran Arwyn Morgan y cigydd o Llanfair y Miallt, gyda Rhodri Sunshine. Wel, i ni wedi gweld mae'r hosglymau mas ac yn barod i gael ei rhoi. Mae yna gyfle falle ni weld os fydd Matthew Everett ac Adrian Chapman yn dal i gafel ar y safle cynt. A ti'n credu, mae hon di mynd â dilygad i'n syth yn do? Y teip sy'n ni'n meddwl yn debyg iawn i beth ni wedi gweld Sara'n ddangos ei hunain yn y gorffennol. Tylynau Mab William, wrth gwrs, yn bencampwr yma rhyw sbel bach nôl. Ac dwi'n meddwl bod hwn yn teip sydd yn debyg iawn. Mae'r ail wedyn Wyn Morris, Winks Gift of Gold, wrth y march nodi Golden Whisper ac allan o Doilan Gift of Chance. Ac yn drydydd fyny wedyn ni, Rhodri Sunshine. Mark Tamplin. A Mark, wrth gwrs, mae'r un ola gath ei magu, fel dwi'n deall, gen dad Mark, sydd erbyn hyn wedi'n gadael ni. A so mae'n arbennig iawn i Mark, dwi'n meddwl. Gath ei werthu yn Sir Llandyfri, fel dwi'n deall, yn Llandyfri, ac wedi i gael ei brynu gen Arwyn Morgan, y cigydd o Llanelwedd. Lle mae'r sgwrs bwysig, a dyna ni. Dyma wobr cynta y ffair ia yma yn y cylch cyfyle, llon gyfechedau gwresog i Soltre Celtic Isle, yn eiddo i Matthew Everett ac Adrian Chapman. Gyntaf, rhif 2-4. Soltre Celtic Isle, a property of Matthew and Adrian Everett and Chapman. In second, an Isle, rhif 2-3, 2023. Winks Gift of Gold, property of Wyn Morris. In third, and drydydd, 2021. Thank you, David. Well, Adrian, a great start to the Winter Fair for you. A fabulous start, bless him. And of course, the father has won quite a bit here in the past, hasn't he? Am I right in saying he's been champion here? He was champion at the Royal Welsh 18 and 19, and he had a brother, champion sport horse in 22 here, so at the Winter Fair, this half-brother to him. So It must have been perhaps a fair journey down for you, I think, from Yorkshire. Was it to the fair? 5 hours. 5 hours. The weather conditions weren't the best, probably. No, not in that wind. Have you got any more here now over the next 2 days? I have a yearling filly in the small part-breds, and that's it. Because the other ones for the sport horse I've left at home. Oh, no worries. Well, all the best and congratulations. Thank you very much, David. Yeah. Give a round of applause, everyone, to class winner 2004. A dyma ni, cyfle i ni gael gweld gwobr gynta yma yn y cylch ceffyle yn 2024. Yn ennill adran y swclod Rhan-frid Cymreig, llon gyfeched y gresog i Soltre Celtic Isle yn eiddo i Matthew Everett ac yn cael ei ddangos gan Adrian Chapman. 2001. In fifth and Bimed 2011. And in sixth and Chweched 2015.